Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Bohan 99 channel. Kali ini kita akan mereview brush Pegasus. Kita coba buat tutorial cara settingnya, sekalian cara rubah setikan atau SPI nya. Kita coba jadikan satu video hari ini. Tapi sebelum kita lanjut ke video kali ini, bagi teman-teman yang baru saja mampir di channel ini, untuk bisa like, share, subscribe, dan komen untuk membangun channel ini biar dapat berkembang dan berguna bagi banyak masyarakat. Baiklah, saya lama-lama lagi kita akan coba mereview motion brush Pegasus. Yuk, mulai. Kita lepas dulu plat brushnya, pakai seperti ini. Lepas sedikit depan. Gigi depannya ya, seperti ini. Sekarang lepas yang gigi belakang. Gigi belakangnya seperti ini. Ini sudah lepas semua giginya, depan dan belakang. Sekarang kita coba setting loper berapa jarumnya. Jarumnya pakai DC 75. Jangan lupa coakannya ada di depan. Pertama kita setting loper bawah dengan jarum. Ini adalah loper bawah. Biasanya kalau orang awam menyebutnya seperti surit ya, loper bawah.
pasang loper atas. Ini loper atas. Ini loper bawah, ini loper atas. Ya, kita mulai aja settingnya. Kunci 8 untuk setting jarum sama loper bawah. Posisi jarum ke bawah, mau naik baru diambil ujung dari loper bawah. Tidak boleh nabrak, tidak boleh hilang. Kalau di atas kita bisa pasang ini. Setting loper bawah dengan loper atas, dipastikan jarum tidak nabrak sama ujung loper bawah. Ini loper atas dipasang. Pegang lah. Pas dulu saat ini. Halo. Lopernya bisa maju mundur kanan kiri. Caranya dengan pas coakan loper bawah diambil oleh loper atas, jangan sampai nabrak, jangan sampai renggang. Nggak boleh nabrak, nggak boleh renggang. Nanti kencangkan bautnya. Sekali lagi pastikan antara loper tidak boleh saling bertabrakan. Pasang gigi yang itu.
di depan sama di belakang. Di depan plat. Setelah pasang plat kita setting dulu tinggi rendah giginya. Standarnya giginya di paling bawah, posisi gigi paling atas, giginya di bawah. Standarnya seperti ini. Oke, sekarang kita tes settingan yang terubah, pasang benang. Kalau untuk jalur benang kita udah pernah bahas ya di video sebelumnya. Kalau teman-teman lupa bisa cari di deskripsi. Review mesin obras Juki apa Hikari, itu ada tutorial cara pasang benang. Ini langsung aja ke poin biar meningkat durasi.
loper bawah. Benang jarum, jangan menanti jarumnya pemakaiannya pakai tisu. Biasanya ada beberapa set, ada macam-macam yang bisa kita pakai 65, 75, 70. Biasa dipakai di garment. Harus lepas sendiri dari kerjanya sangat berat. Kita coba pakai peset mesin. Ini hasil dari settingan kita, ini udah bagus ya, nanti tensionnya udah bagus. Sekarang kita sekalian kita tutorial cara rubah SP ya kalian semua. Caranya dengan ini, pertama kita putar seperti biasa, dan nyobras maju kan, maju. Habis itu ada sini ada knop, nah ada knop tekan, nah, terus sambil maju diputar sampai kalau ke dengan bunyi klek, apakah knopnya masuk ke dalam ya. Oke, setelah masuk ke dalam, kalau kalian ingin membesarkan berarti putar ke depan, kalau ingin mengecilin putar ke belakang, itu aja, sangat simpel sekali. Jadi caranya adalah ini, pertama kalian putar di sini, putar sesuai alat yang bergerak, sesuai jalannya obras dari ke depan, sambil dipencet knop yang di sini sampai bunyi klek, sampai maksimal knop masuk. Setelah itu ditahan. Kalau pengen besarin, ini putar ke depan, kalau pengen ngecilin ke belakang, itu aja, simple. Kalau teman-teman belum tahu, bisa tag di papan komentar, bisa tulis di papan komentar untuk video apa yang akan kita bisa buat, apa teman-teman bisa request kita mau buat video apa. Insya Allah kalau saya ada bahannya, saya akan kasih video ke teman-teman kalian. Jadi itu aja tutorial kali ini tentang review brush Pegasus ya, Pegasus, dan cara setting loper beserta cara ubah SPI nya untuk Pegasus. Terima kasih bagi teman-teman yang udah nonton video kali ini. Sekali lagi, bagi teman-teman yang baru saja mampir di channel ini, bisa bantu atau support channel ini untuk like, share, dan komen biar channel ini bisa berkembang dan berguna bagi banyak masyarakat. Terima kasih. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.